Npawg, koj los? Koj mus dab tsi na? Kuv tab tom yuav mus nrog kuv niam tais lawv tsev xwb, koj ne? Kuv ces yuav mus tab laj yuav ib co paj mus rau Sua. Npis, koj thiab Sua puas tau sib nrauj os? Ab, Sua tseem yog kuv poj niam hos, wb tsis tau sib nrauj os. Kuv kuj tsis paub thiab tiam sis mas puas tab no kuv hnov Hmoob hais tias luag tej zij tau Sua no lauj. Ua, tiag tiag li na? Tsis paub tias luag zij kuv poj niam cas? Niag pob tw tsis ntxhiab. Ha, koj ncaws kuv dab tsi? Hmoob tej zij koj lawm ua cas koj tseem nyob koj na? Yog Hmoob tej zij kuv ces kuv twb tsis nyob no mas. Tsis yog koj los? Niam, yog kuv na, lawv zij npauj tus ntxhais xwb na. Es tus kuv niam qhuav ib nyuag thawb me ntsis ntawd yog koj xwb los? Thawb kuv? Koj xuas nom phaj lub niag mov tais rau kuv es niam yog thawb os. Me thaub, twb yog kuv tsis ua zoo saib kuv yuam kev xwb. Mus tsev na, mus tsev, ua ntej kuv mam los. Txog tsev ces koj yuav mag xwb los mas.